Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MP Sentosa, menyajikan dan menyiarkan video-video yang bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share apabila menyukai video ini. Kali ini saya dapat garapan atau kerjaan servisan untuk upgrade PC all-in-one Asus. Serinya itu seri seri V221ICUK. Bagaimana caranya? Memang sini nggak ada bautnya ya, bautnya semua. Jadi memang dari depan ya, ini kita pelan-pelan. Nah, ini ada ininya, baut seperti kamera. Kita lepas dulu ya. Kita lepas. Ini cenderung lebih mudah ya ketimbang all-in-one yang baru. Nah, di sini itu ada beberapa baut. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Kita lepas semua baut yang ada di sini. Nah, kita lepas, kita kumpulkan. Ini dilepas. Jadi kemungkinan besar PC ini enggak ada slot M2 SATA-nya atau M2 NVMe. Ini memang generasinya generasi 7 ya, belum terlalu ketinggalan jauh lah. Kita lepas. Ini dilepas ya, ada soket yang ke LCD. Kita ini garingkan buat ngangkat LCD-nya. Ya, kita amankan LCD-nya dulu ya. Nah, ini harddisknya. Jadi ini harddisknya kita lepas dan kita ganti SSD. Jadi tipe harddisknya itu harddisk laptop ya, atau 2,5 in. Jadi kita buktiin nih.
jadi ini main godnya ya ditutupin. Nih, nah ini kan. Oke, ini harddisknya itu sudah saya lepas ya. Ini laptop nanti saya ganti harddisk SSD merek-merek sejuta umat ya. Coba kali ini kita buka dalaman ini seperti apa ya. Kita buka coba. Ini baut yang nempel di ya kita lepas. Kita buktikan dalamnya itu apa saja. Nah, apa ini? Ya, ini buat RAM. Slotnya ada dua ya. RAM-nya slotnya ada dua ini. Terus ini wifi, ini prosesor ya. Itu memang nggak ada apa namanya, nggak ada slot M2 SATA-nya. Oke, terima kasih. Ini ya lebih dekat lagi nih, slot RAM-nya ada dua. Oke, terima kasih telah menyimak video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.